Kemudian yang kedua, bagaimana hukum beramal dengan tarekat, wajib, sunat, atau harus? Pertanyaan nyoe paling paih diajukan kepada mursyid, Pak Abu Mawardi. Lé mursyid jih, tapi mursyid kuah-kuah. Lé dilantik pun khalifah oleh Abu Jailani, udah pada meninggal. Kemudian munafis oleh Abu Usman Al-Lu'i. Munafis ni yang ketiga khalifah. Kemudian wakil mursyid oleh Abu Yahya Jamaluddin Wali. Kemudian mursyid oleh Teungku Muhyiddin Wali. Maka mursyid buat-buat yang muda-muda. Dan ternyata artinya apa mungkin lalu pilih dia pegang, dah baca, yang betul, itu betul. Jadi beramal dengan tarekat, baik Naqsyabandi maupun non Naqsyabandi yang lain dalam Qadariyah, itu adalah sunat, bukan wajib. Meunyoe tapeugah wajib, bandum ureuëng Aceh nyoe ka meudosa gara-gara hana tamong tarekat. Man peugah sunat. Pakon dalam pengamalan tarekat nyan, na raté 1000, na raté 2000, na raté 50, na raté 7. Ita memerlukan na, macam batinnya sunat. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Meunyoe teuh batin ureuëng teungoh jak udah teungoh purek, pula mati, la ilaha illallah, adi tunoe, ilah jadi. Jadi hana apa? Jipah di dalam tarekat, terutama dalam suluk. Kemudian, tarekat Samadiyah, nyoe yang saya, yang kali meugoe tanya malam tu, tarekat Samadiyah. Abu ulôn nyang baca Samadiyah, nyang gohlom na trok tarekat, itah nyan. Lôn baca atau ejeuet peuharu. Lôn jaweueb sah. Nyang baca Samadiyah nyan kan huköm jih baca Quran. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Jadi ureuëng baca Al-Quran nyan lheueh pahala. Anan pahala nyan tahadiah kepada ureuëng nyang ka bri umu. Maka jih, watée na malam tahlilan, nyang kayém baca peue? Samadiyah. Jareueng baca Inna A'taina. Tapi Samadiyah 80, 100, 500, tergantung kepada pimpinan. Anda boleh dengar, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar." Di tempat. Nyan qul huwallahu ahad. Bah, Cina-Cina di itu. Itu di Cina, qul huwallahu ahad, wa wanhar. Macam tempat dalam barang motor. Maka kamu kan itu, maka mau bina yang jeuet, bah. Nah, jadi, lôn peugah, apabila tanyoe ka na tarekat, nyan ibarat tanyoe bak moto ka na sim. Meunyoe ureuëng bak moto hana sim, itah bak moto kah, kok Medan jeuet ata jai rot. Meunyoe ka idrop, ka payah tabayeue. Tapi meunyoe na sim, hana payah tabayeue. Meunan lôn peubandingan jih. Ma peue beutôi beutôi, wallahu a'lam. Tapi jih goe leubeh yakin keupada ureuëng nyang ka cok tarekat untuk baca Samadiyah daripada ureuëng nyang hana cok tarekat. Ma, na pala, pala teutap na. Cuma keyakinan manusia tergantung kepada tarekat. Meunyoe na tarekat leubeh gét daripada hana tarekat. Ma meunyoe tabaca tanpa tarekat, na pala na. Tiga tadi alif lam mim, alif lam mim. Alif nyan geubri pahala deungon 10. Lam 10, mim 10. Kon alif lam mim 10. Alif lam mim 30. Ureuëng baca Samadiyah pakai alif lam mim. Ureuëng baca Samadiyah qul huwallahu ahad pakai tarekat, deungon hana pakai tarekat, sama di sisi Allah. Akai dibaca. Cuma peucit keupeurcayaan manusia bak tarekat. Terutama tarekat Samadiyah. Ma, beda-beda kadang dalam tarekat Samadiyah nyan, apa yang penting tujuan kan satu. Na tarekat Abu Penggali, na tarekat Abuya Syekh Muda Wali. Nyan apa? Alhamdulillah. Na cit tarekat dalam tarekat Samadiyah nyoe itamong dalam tarekat Naqsyabandi. Jadi, untuk sementara, nyan keuh jawaban lôn tuan. Apabila na lagèe nyang laén, tateurimong nyang laén, asalkan khairan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Begitulah telah disampaikan oleh Abu Madinah, tarekat itu adalah aturan kerja. Peue atra nyang tapeugah aturan, peue atra kerja. Kalau nyang kerja la ilaha illallah, aturan baca la ilaha illallah itu tarekat. Kalau baca umpama Yasin nyang beumeuaturan, lagèe aturan. Sehingga tarekat na tajam teuh, hanjeuet cok uneun gob jak bak moto. Tapi dia meureumpok moto gob, teucok uneun, pakai dia hanjeuet, sabab di Aceh, nyan darat cok uneun. Begitulah tarekat, tarekat saboh sisi, akibat kheun la ilaha illallah, tetapi kenyataan teuh meuratéb saboh macam, termasuk cok jalan di uneun di Aceh, meupok nangko. Kon salah, kon diarah. Mungkin itulah pengertian tarekat yang disampaikan oleh beliau.